Joto ani khajani mare tai kiching sono kok kwcharna muchungo. Tamno kok kwcharna muchung hwnkha hwnkhe, chwng taibo obo khe khwnaui tongo, corona virus ni update taibo bangrwk bangrwk chini Tripura hasteo. Hwnkhe chwng Tiprasa 12 lakh rok taibo husiar khe tongnani bagwi kok kwcharna muchungo. Bahai khe husiar hwnmale chwng puila rogo no khwnakha, bukhugo mask thupdi tai yak sanitizer obo hai khe sudi, hwnkhe tai lockdown manidi hinwi. Obo hai khe ekdom manidi, respect, borokno sonman rwdi, kubui kothoma obo hai khe, borok munsu swnamnaino manima hai kheno obo hai o niyom kanun no mani mankhe belai kheno chao. Chwng borok munsurok kaisa kubui kothoma obo hai khe borok munsu swnammani yagulo kwbangma niyom kanun amtwi rokno chwng maniya, respect khaiyani bagwino tini o swngchar kotormao khe chwng kwbangma tongmung hamya, chalak, tatal abo hairok belai khe wngmani bagwi tini o jora rogo kwbangma tongmung hamya obo hai khe viral wng tongmani rok nukjago. Chwng abo taibo uansugwi sana thangkha hwnkhe, abo sabaiya, abo amswk khe sabaiya. Tabuk duniya o taibo chini thani o tongmung hamya ni boyar obo hai khe manjagwi chwng kwmanani bwkhak abo hai se tabuk wngkha paithakni sal abo hai wngwi tongkha. Taibo chwng uansugwi mano, chwng kwbangma obo hai khe itihas rok porikha hwnkhe chwng teibo sai mano. Tamoni bagwi tini hai jora khe obo hai birman, biyal tai bipot apot amtwi mang wngwi tongkha. Abo chwng wngkha uansugwi naikhe teibo sai man thango. Abo jotono uansugwi chwng abo hai rok khe uansugwi babiwi chwng tongmankhe belai kheno kaham. Hamya bai chalwi tongnani bagwi. Hamyarok, tongmung hamyarok, borok jodino maniya, respect riya manjak thangkhe kahamrokbo o hamyani bwlap bwlapno manjagwi rok thango. Hwnkhe abono o tongmung hamya tongnai bororok, o chamung hamya tongnai bororok norok kisa husiar sabdan khe tongnani bagwi ang norokni thani kok kwcharo. Obo tongmung hamya, chamung hamya, a bororok simi manjak glak, thwi glak, borokni bwlap bwlap chwng tongmung kaham tongnai bororokbo manjagwi mano. Belai kheno kok kwcharna muchungo jotono husiar khe tongnani bagwi. Hwnkhe tai tamo hwnwi sanai tini hai o jora rogo, aswk bujokna nangya, aswk sanani nangya. Haiphano chini bororok khe muya chanani bagwi da, bororok munsurok bujinani belai kheno kothin wngjago, tai doi munya wngo. Hwnkhe abono teibo kok kwcharna muchungo ang. Haiphano aswk kok kwcharliya, aswk baino bujithwng, aswkno hambai.